Shaggy, Batman, Jake, Finn, Harley Quinn, LeBron James. LeBron. Mul on nii kapsas. Alustame videoga. Norbert, miks ma kaamerat sa vaatasin, et sinu nime öelda? Tahan mingit peegeldust saada. Multiversus. Multiversus. Miks me siin oleme? Me hakkame kaklema. Miks? Ma tean, et meil on selline viim pikk aastaid olnud ja siis sellepärast nüüd siin. No, sest ma päriselt vaata, mul ikka nii palju kombid, ma päriselt molli panen, siis panen selle mängus molli vaata. Aga no, ei... Seda arvad sina, jätame sulle selle õiguse valesti arvata, okei. Aga tõsistel teemadel. Tegelikult on tulemas mängudel turniir multiversuses. Jaa, 2-2. Me küll mängime 1-1, aga kuna me rohkem sõpru ei ole, siis me peame seda niimoodi tegema. Jah, täpselt. Lissi. Ja miks ma kutsusin sind siia minuga mängima on selle pärast, et natukene rääkida turniiris, kuna sina oled mängutööl seda läbi viimas. Jaa. Ja mina ütlen aus, et ma olen seda mänginud päris vähe. Mis need stickersid teevad? Need on vist emoodid ja meemid, taundid siis nii-öelda asjad. Neid meil ju tegelikult ei ole vahet, on ju? Tegelikult ei ole. Ja siis on pergid nii-öelda. Kuna me mängime local place, siis meil on kõik pergid lahti ja ma ütlen päris ausalt, ma ei tea, mis on kõige parem Batman. Mina arvan, et kõige parem perk on auto ja equip pool. Oh, oota, ma seda ei näinudki. Ai. Nii. Davai, let's go. Mängutööl siis 2-2 turniir. Jah. Ja sina võid läbi ja mis sa auhinnaks annad? PlayStation 5. Saavad siit ilusti... Laualt kohe võtta, siit tuleb. Oled sa varem seda karpi, et sa käes hoidnud? Ei ole, ma näen esimest korda seda päris elus ka, kui päris elus olla nii karpi kui ka konsooli kui ka kõike muud. Päris, no sellel on kaalu. No ega ilma asjata möödunud mängutööl selle kastiga wrestlingu tüübid vastu päid üksteisele löönud. Jah, et mängijatel, kes siis tulevad, soovitan eelnevalt juba... kokku leppida, kuidas jagate, saate pooleks, võtad juppideks, üks saab puldid, teine saab konsooli. Minu poolest väga palju on küsitud mängutööl kivipaberkääride turniiri ja me võime teha sellise kivipaberkääride turniiri, mis on siis eelturniiriga. Eelturniiriks on multiversus ja siis lava peal kaks võitjat teevad oma vahel. Pean ausalt tunnistama, et ma olen mängid seda klaviatuuriga, nii et ma ei tea, mida nupud teevake. Ma millegi pärast ma tassin nagu nooltega lappidega hakkata mängima. Tegelikult on analoog, joo. Jaa, ma tassin isega nooltega mängima hakkata, sest et jällegi ma olen harjunud seda mängima klaviatuuriga ja väga, väga raske on, kus juures seda mängida. Ja arvestada seda, et ma vist on isegi, ma arvan, nõksu rohkem seda mängin kui sina, saan ma endiselt kotti. See on okei. Nagu me leppisime kokku, siis sul on arvamus, et saad mis parem. Ei, selles sõttes, et ei tohi nii palju rääkida lihtsalt. Aga mängutöö konteksti me mängime seda arvuti peal. Mängitel on tegelikult valik, kas nad tahavad seda mängida klaviatuuriga, puldiga või tahavad nad üldsegi oma enda, mis iganes seadeldisega, mis läheb USB-ga järgi. Jaa, aga mõte jääb samaks, me mängime seda arvuti peale. Jah, et kuigi võita võib siis PlayStation 5, siis mäng toimub tõesti PC peal. Nii, miks ma ei saanud uppercutti selle teha? Sest et sa ei oska. See on okei. Oi, kus nüüd alles dodgib siin? Ai, no mul hakkab natuke... Mida sa hüppad? Mul hakkab natuke, see hakkavad juba... Ah, fuck. See on okei. Hell! Dodge.
No. Hallo. Aga ma pean ütlema, lahe on. Lahedam on, kui seda tutoriali mängida, mida ma siin siiani mänginud ainult olen. Ei, no, kindlasti sest, et kellegil teiselt peksta saada on ikka palju parem kui botilt. Ja tegemist on siis peamiselt DC tegelastega, kuhu on vürtsitatud erinevaid muid popkultuurist tundud tüppe. Ei. Ja mis nende tegelaste puhul kõige lahedam on see, et tegelikult sa enam vähem neid kõiki tead. Näiteks, miks mulle Smash ei meeldi on sellepärast, et ma ei tea neid tegelasi? Tegelikult siin on isegi DC-st vähe, siin on palju rohkem on... No, ma arvan, mõned need tuntavamad tegelased on Rick and Morty. Tähendab, Rick ei ole vist veel tulnudki, kui ma nüüd eksi, aga tuleb. Jah, kindlasti tuleb, kindlasti tuleb. Hetkel on siis Morty. Jah, ja veel tuleb Ben 10. Nagu ma lubasin. See on nagu esimene mäng. Jaa, aga esimene on kõige olulisem mäng üldse. Aga see mentaalselt juba hävitsed vastu ära. Jaa, jaa. Et turniiril on siis niimoodi, et... nii kaotaja kui ka võitja võib tegelikult mängijaid vahetada. Ja ma nüüd võtan oma tegelase, kellega ma olen kõige rohkem mänginud. Ma olen mänginud ainult Wonder Womaniga, nii et... Wonder Woman on nii palju, kui ma metast tean, seda on päris tugev. Okei. Sa ikka nagu otsid neid kohti või? Ei, ma ei saa hakkama selle analoogiga, ma isegi tõi nalja. Nii. Ma olen valmis. Nii. Ja turniiril on ka siis Best of Three'd. Ehk siis parim kolmest nii kaua, kuni tulevad poolfinaalid, finaalid. Ja nagu meegi siis hakkab praegu tegema, siis ma ei ole Mortit mängus näinud. Sest et sa pead maksma tema eest. Ma arvan, et see on põhjusega, miks sa seda näinud ei ole, sest et nagu vaata, mida ta teeb. Mida sa tegid praegu? Ma ei ole harju puldiga, ma läheb nupuliselt sassi puht viisiliselt. No. Plus on see, et ma ei ole üldse harjunud analoogiga. Tõsiseks läksid järsku, mis juhtus? Mina? Ei, ma proovin aru saada, mida see Morty teeb, no. No jah. Nägemin. Jaa, ma läksin tõsiseks, sest pärast, et... ma juba tegelikult... Mul on kahju, et Multiversus Eestis ei ole veel nii populaarne mäng, aga ta on mujal maailmas tegelikult jõhkralt pop praegu. Ja ta oli ju augustikuu USA's kõige müüduvam videomäng, koolimata sellest tegemist on tegelikult tasuta mänguga. Kõige müüduvam? Mida on tiimistud? Aigus sa said osta seda. Jah, ma juba tuli meelda. Sa saad asju sealt osta. Näiteks Morty omale. Jep, sa saad tegelusi osta, jah. Või siis sa oled lihtsalt hardcore gamer ja actually mängid seda mängu ja teed nad lahti. Jah. Nagu... Opa, oli. Kus on tals põrmutab? Ah, jeez. Hääled on vähemalt samad, see on tuus. No, jah. Mina isiklikult ootan Ben 10-ist, et ta on nagu minu asi, millega ma kasvasin nagu üles põhimõtteliselt. Ma just asja küsida, et kas sa oled tõesti selle põlgkonna laps või? Aga oled küll, jah. Ei no, kõige esimene Ben 10 on ju tegelikult päris vana.
Jaa , aga ma olen vanem . Ei no sinust me ikka rääkime , sest sa vaikselt peaksid juba kirstu hakkama välja valima . Olen ka seda teinud . ärme sellest siin räägi praegu . Aga teeme ühe veel , kas tahad veel natuke midagi mängutöö turniiri reeglitest rääkida , et igal juhul turniir hakkab 17. septembril kell 10 ehk siis 22:00 Ülemiste Apollo kinos saalis number 4 mm-hmm. vist küll jah ma ütleks selle ära , et isegi kui nagu mäng meeldib , olen mänginud ainult üksinda , aga tahad turniiril osa võtta , aga sul ei ole sõpra , tule ikka kohale . ma arvan , et suht kindlalt on keegi , kellel ka nagu ei ole tiimikaaslast ja kindlasti saab nagu kokku siis . ja minu meelest see mäng on ka täpselt selline , et isegi siis , kui sa seda ei ole varem mänginud , mille puhul ei ole sul nagu vabandust , sest see mäng on ilma rahata , aga ta on nagu suhteliselt mõnus button smasher sellegi poolest ja kuna sul on best of kolm kaotajate ring , siis sa tegelikult ikkagi saad mängida , et see ei ole see , et kukud kohe välja ja siis on , lähed otsid omale muudest saalidest tegevust . Jaa , et selles suhtes nagu tegevust jätkub pikaks mõnes mõttes , et eriti kui võidad ja arvestades seda , et on uus mäng ja veel tuua sisse see faktor , et ta on 2-2 mäng mm-hmm. Ma ise arvan , et tõenäosus , et siia tuleb väga häid mängijaid või nii-öelda , kes on muidu hullud kaklusmängude mängijaid , on vähe , sest et see ei ole nagu Eestis minu teada , nii palju kui ma kursis on , see ei ole nii mängitud kaklusmäng nii-öelda . Vau. Vau. Näe. Mulle meeldis see , et kui see mäng reliis , siis Batmanil oli räige bug , kui sa grappling hook'iga said pihta , siis sa lendasid nagu teise mapi otsa lihtsalt ja see oli , selle kohta oli nagu väga palju compilation eid ja see oli väga fun nagu . aga Batman ju teebki niimoodi . et lendab minema või ? jah . sest et ta kardab nahkhiiri . noh . oi . Oh. Boom. Kaks armor tegelast siis . Minul on auto attack'i peal üks armor ja sul peaks olema vist üks special ability vist peaks armor olema , kui ma ei eksi . Ma pole õrna aimugi , kuidas seda teha , aga see on okei okay. Siis peaks olema Y-i ka vist mingi asi . Jaa , ma vajutan ainult X-i kogu aeg . Siis see on X-i isegi . No . näe , see samune asi , mida sa just tegid , see peaks olema armor attack . ja meil mõlemal nüüd clashisid siis nii-öelda . No. Op. Ai. See oli päris hea . Ai. Nägemist. No nii . Viimane otsustab . Raske. Oh, see oli küll huvitav . kas sa nüüd avastasid uue löögi ja siis sa lihtsalt spämmid seda ? ei . Ma ei saa aru päris täpselt , mis ma teen , aga see on okei okay. . Ma mõtlesin , et see mäng on nagu , nii palju kui ma olen aru saanud , see on üles ehitatud sellele , et sa lihtsalt peaksid võimalikult palju nagu soolama , I guess . nagu , et noh , kui sa kukud välja , siis ma lähen siia ja siis ootan ja siis kohe peksan sulle uuesti nagu , annan sulle nuuti nii-öelda . okei . et see peaks nagu seda hästi palju ära kasutama , kui vastane läheb välja ja siis sa peaksid nagu järgi talle hüppama , et nagu
seda nagu põhimõtteliselt jutumärkis peaks saad maas vastust võtta. Ma olen Evos näinud selle mänguturniiri ja seal tegelikult kogu seda koostööd asja tehti päris hästi. Ma tahaks loota, et mängutöö 2-2 turniiris tehaks täpselt samamoodi, aga milleni ma tahtsin tänases videos jõuda oli see, et mina fucking võitsin esimese mängu. Ja aga ei. Best of three sa sai kõtti. Ehk siis Andri sai peksa, te nägite siin. Ei. Esmakordselt, kus Andri sai peks. Ja ma lõikan tegelikult kogu selle ülejäänud mängu läbi ja panen siia selle outro ainult praegu. Nii et mängu tööl multiversus 2-2 turniir, auhinnaks on, näita veel seda palun korra. Auhinnaks on PlayStation 5. Ja see on nüüd praegu teine ja viimane kord, kui sa seda karpi saad käes hoida. Okei, tegelikult me anname lava peal sulle võimaluse see üle anda võitele. Elus. Saan seda kolmenda korda ka veel katsuda. Ja. 17. september ülemiste Apollo kinos üritus ise algab kell 21.00. Soovitan täpselt kohale jõuda, võib-olla isegi natuke varem, sest et teada on mängude üle tuleb palju inimesi. Väga palju. Avas show, multiversus, palju erinevad muid turniire täpselt samamoodi. Näeme seal. Näeme seal. Tšau. Tšau.